Kahanyo trap Integrated Territorial Organization hito ne kasingi dabo ka lately ki ujor ki wakantup ha ka Meghalaya Human Rights Commission wahau Chief Secretary ka jala de lang ka FIR ha ka DGP ka ay nongrang percaya o Deputy Commissioner wa Superintendent of Police ka East Jainte Hills ye rukam pelai we iwajia ha ka public hearing ka Mega Top Cement Private Limited ka wadapan man ha ka khat pratari uniu benai hawa ejer. Hag FIR da ong wa irukam penman pelai ya gani ka public hearing da Frankie lalu na ka Meghalaya Pollution Control Board delang wa member secretary ka bon u Dr. G.H. Charmang wa ADC ka East Jainte Hills uji warjri dewa emlang giwi gi bor district wa ki pulit wa ki wa mikmat kani ka karkhana man ko percha ya ka ain wei ka wadale klem da bot kendon kasain da ong go wana do step da M ki bru wada thungkam ki volunteers ki wada ra lathi ki wada yang wei da khang ya usrok wa lai cha ka public hearing Dewa kang ya ki wa percha wa psia ki wei heini ipor ki pulit kamjo ki bor district le ki yi wa elat ya ki wa percha ulai chimbenta ki kat kam I hokki chu da ong wa ki ni ki wa wan wa percha to ki wa chongchnong ki wa da chak ta asakhian ne ini iwan gani ka kharkhana thamme da ong le wa ki bor pulit wa ki bor district ha wa da yo ki plet ye ni vijia le ki yi le ne bha u khang ya ki bru wa ulai chimbenta ki ha ka public hearing man ko percha ya ka an ko ujor chau Chief Secretary UDP wa lang le da ongko ijo dewa khana yeni wa cha khang gi bru wa percha wa lai chimbenta haga Meghalaya Human Rights Commission le da khana yeni hi wajia chim khia ki bor district kam jo ki bor ka an wa penti kana wo yo ki pajba ye hoki kamte na u Chief Secretary da dawa wo kunria ne wo suspend ya UDC wo SP yeni wo mye ki wo le ye kam yongki na ka DGP wan da dawa wo penchitom gi yeni wa le ki wa man percha an katwa na ka Meghalaya Human Rights Commission wan da dawa wo penchitom ye gitu ki wada khanglan ye hok na du ki pulit ki bor district kam jo ki bru ka pollution board ni liang president ka seny udan bok dakhar da dawa le na ka JHADC wo penduk sanat no ya wa he chnong ga wa ejer